Enw fi di Huw Owens, fi di perchennog newydd optegwyr A1. Optegwyr A1 yn optegwyr annibynnol bychan yn Wrecsam. Dwi wedi bod yn awyddus i redeg busnes yn hun, yn siŵr, am 5 mlynedd dwytha. Dwi'n cael plesar mawr o darllen llyfrau a gwrando i podlediad busnes o fewn diwydiant llgada a tu allan. A dwi'n meddwl bod hynna wedi rhoi lot o ysbrydoliaeth i fi fynd ymlaen efo menter fy hun. Ni'n cael lot o gymorth gan Busnes Cymru yn y lle cyntaf yn datblygu y plan busnes. A y mentor yna nath roed fi mewn cysylltiad efo Banc Datblygu Cymru. Wedyn nath y berthynas a wedyn y benthygiad datblygu o fanna. Oedd y broses o gael yr benthygiad gan Banc Datblygu Cymru yn rhwydd iawn. Yn naturiol, oedd nhw eisiau gweld plan busnes manwl gyda fi, ond unwaith oedd nhw'n hapus efo hyn, oedd y broses o ryddhau y benthygiad yn rhwydd iawn. Oedd o'n ddefnyddiol iawn i fi bod Busnes Cymru a Banc Datblygu Cymru yn gallu cyfathrebu yn uniongyrchol efo'i gilydd. Nath hynny wneud yr holl broses yn lot rhwyddach i fi. Mae'r benthygiad wedi cael ei ddefnyddio i brynu y busnes a i brynu yr offer a y fframiau da chi'n gweld yma. Fydda hefyd yn defnyddio rhan o'r benthygiad i wella edrychiad y siop tu fewn ag allan. Gobeithio fydd hynny yn rhoi profiad lot gwell i'n cleifio ni pan nhw'n dod fewn yma. Be sy'n nesaf i optegwyr A1? Wel, yn gyffredinol, dwi eisiau cario ymlaen cynnal y gwasanaeth personol da ni'n neud yn barod. A dros y misoedd nesaf, wedyn, dwi eisiau gwella ar yr ansawdd y fframiau da ni'n gynnig yma i bobl Wrecsam. A hefyd, jyst i wella y profiad o ddod i'r optegwyr yn gyffredinol. Dwi eisiau gwneud o'n brofiad mor bleserus a bosib.